Ledang Ida miregiang. Inggih. Wau ja kadi asapunika, inggihan daging atur para patih Ida Déwa Ratu Agung. Saha ja ledang minakadi Bagawanta Kuri, nap kalaning miragiang. Idep cening luih jati. Nah, kini nyén sisian bapa tu ajak makejang, disubané nyén bapa miragiang Ida Déwa Ratu. Mula saja luih pesan nyén idep ceningé. Jani bapa manuturang. Nah, mapan ja buka kéto nyén atur ceningé ané jani ngawit bapa lakar mapitutur tekéning anaké buka ceningé. Apang cening tetes uning. Sing ja ada lén ri sajeroning tetujon bapa midartayang mangdané I Déwa tatas uninga. Nyopat larang kaping siki. Nah, cening, né ada nyén ané madan yadnya nyopat lara ta pamekasné ané ngawit patut ta I Déwa laksanayang. Jagat rahayu. Buina ning apa ké makawinan ada yadnya nyopat larané, gumantiné pang sida jagat cening manggihin ané kabaos rahayuné. Ping teluné mangda tatas. Nah, ané jani nglantur bapa lakar midartayang sing ada lén tuahné ané kaping tini utawi ané kaping telu. Yéning mantuk tan mawali. Tusing ja ada lén cening. Dina kalaning nyén cening kabaos suba mawali ngungsi genah suniané. Pang ja tusing I Déwa madan sida mabalik. Nah, cening, sisian bapa tuah ajak makejang, tuah sing ja ada lén, tuah buka kéto palaning sang sané gumanti kabaos nangun yadnya ninga. Nah, cening, sisian bapa tuah ajak makejang, tuah sing ja ada lén, tuah buka kéto palaning sang sané gumanti kabaos nangun yadnya ninga.